zan ah kan thusirsan kan Bible tlunah Bible cang pakhat ten ka run siar pek ta ding. Johan bung 17-nak cang 21 ka run siar pek ding. An zate in pakhat an si theinak dingah thla ka cam. Ka Pa, nangmah cu ka sungah na um ih kei khal na sung ih ka um vekin annih khal ka sungah um ve hram hai seh. Nangmah in i thlah ih leilung in an zum theinak dingah annih cu pakhat ah cang hram hai seh. Bawipa Jesuh Khrih thlacammi pakhat ah cang hram hai seh timi thlacammi run siar pek ka duh. Pathian hnenah thlacam tlang sa uhsi. Hallelujah, cungnungbik kan biak kan Pathian kan Pa, tuizan caan ah thuthangṭha phuang ding tawkah kei na salpa i run hman leh sal ruangah na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Bawipa, thuthangṭha ngaitu zate an nun lam ih an nunnak a ṭulmi thuthangṭha nangin kei na salpa run phuang suak hram aw kan ti cu kan caan na khuasar hlan in rundamtu Khrih min thisen thla kan cam si kan Pathian. Amen. Amen. Tuiṭum cu ziang khal sehla crusade tuah khal si lo ih khawmpi rori a si tikah hitawk Falam miphun zate khawmpi tuah tlang timi a ol lo ngaingai cumi a si ruangah a lakah ṭulmi tete khal kan run tel bet si le in theihthiam sak hram dingah zaangfah ka lo dil. A hmaisa bik ah khin tuizan ah ka lung a khoih zetmi cu kan fale te hlansak ah an vung lam tikah khin malte nu le pa pawl khal kha zang ka lo pek duh zetmi cu himi te tlawngkai lo ih an vun um timi ka ruah tikah khin lung in khoih zet si. Nu le pa pawl khal zuam uh. Hitawk ih laklawh ih kan tan lai fangte kan fale tlawngkai lo an liam thluh ding. Pathian ih thluasuah in pekmi kan fale tlawngkainak dingah hna khal ṭuan deuh. NGO tlawng khal kai, kanmah khal kan lo ṭanpi ve, thla kan cam ve, kan tang ve. Kan fale hiti hin maw an cem ta cun tlawngkai lo ih biakinn ti hlen lo te lungawi zet te ummi nu le pa pawl kan zoh ngam maw? Kan miphunpi hiti maw kan zoh ngam ve, nu le pa pawl cu hmai svet sai nunnak ka lo sing kho duh si. Zuam ko hram uh, Pathian thluasuah kan, Pathian thluasuah pekmi ṭha te kan kilkhawi lo si le Bawipa a riahsiatmi khua cun kanmah so a zonzaitu bik kan si. Kan thusirsan ah hmailam pan in timi thusirsan kan hmang. Hitawk ka rat ṭum ah ka lo sim zo. Kan miphun pawl kan tonkhawmnak le kan biakkhawmnak ah hin hmaisa bik tokham hi a lawng deuh ringring ih hmailam pan ngaingai kan ngam lo si ke maw ka ti. Hei, pawl in ralṭha tak hmai ah in topi nain hmaisa bik tokham hi Falam miphun biakkhawmnak, tonkhawmnak ah hmaisa bik tokham hi a lawng deuh ringring. Cuahcun ralṭha zetin lawng nawn hlah seh, hmai kan pan hram pei ti ka lo sawm si. Kan miphun hi maktara zet seh. Ziang ruangah si ti len nu le pa nei lo vek hi kan sin kha ṭem in kan um. Hitawk ah 2000 le kum 4 lam ihsin hitawk refugee thlentu ding nan pu le kan ti mai kia cun am le an san nan pu le nan pi pawl an rak thlen lai si tawk kha ṭem zetin an rak um. Minung tampi cu, miphun kan unau tampi cu nu le pa ti vehvaitu thlakung zawntu an nei. Kannih kan miphun cu vehvaitu thlakung zawntu kan nei lo. Ngakṭah bangin kan um ih mi miphun vehvaitu kan dawt le mi miphun in vehvaimi annih maw cutin an ra vehvai, UN ah an pek ih khami an tuahpi ti ih kan thinlung mi kan dawtmi a tam zet ṭheu caan tampi ah Falam miphun in ngakṭah bangin pa nei lo kan vak kan ton caan a tam si. Asinain ngakṭah bangin pa nei lo ih a vak a tawimi Falam miphun pawl hrangah hin Pa ṭha bik Jesuh Khrih Pathian in mangbangza lam in hruai. Cumi cu si tuihsun le lungawi cu Pathian kan thangṭhat theinak. 2015 ah Kawlram election hlan ah tui kan pastor pa te khua cam hmun ah Doctor Chi thawn khawmpi kan rak sawm. Khawmpi kan rak sawm, khua le na dai. Zawngṭah kan rak rawh cia ma zing pi ta hi. Blanket sin phan zawngṭah kan rak rawh. Cun ah politician campaign kan rak tuah lai fangte si. Kan rak ruat rero, Chin ram a damnak le Pathian in a timi miphun hi a khaisang leh ko ding, Chin ram kan damnak ti kha kan rak rel rero. Tuisun ni tuisun ca khuaruahhar mangbangza rak simi cu khami caan ah khan kanmah ziang kan ti, Falam peng, Falam hrinsuak miphun pawl hin Chin ram ah vek pa dinhmun ding ning ti tla kha amah tu kan PA kan ngeih cu pa ta ra zong ta kan rak tlang rero si. A ruat in kan ruat pah lo. Asinain Pathian kan hrangah pa dinhmun ah a ding kan ti, mangbangza in Pathian in pa nei lo ngakṭah hrangah khan miphun pi hruaitu ah in run khaisang si. Cumi cu Falam mi in pa kan nei lo lai, mangbangza sin Pathian in pa dinhmun ah in khaisang ṭheumi hi kan lamzin ah caan tampi ah kan tong. Laimi hi ziangtin si tiah cun hmailam kan feh tikah, ke kan kar tikah, dung le hoi phai ke hmai kan nor. Dung le hoi phai hmai kan nor tikah Pathian kan biak tik khalah seh, ziang caan khalah seh, dung le hoi phai ke kar hmai nor kan si tikah a caan tampi ah lam sung i feh nana cu kan liam sual i cang kan reh caan tla um ṭheu ko. A caan tampi ah dung le hoi feh nana cu kan feh ding zat kan feh thei lo caan tla tampi a rak um ṭheu. Curuangah tuisun ni tuisun caan ah cun khuitawk hmun i kan va thlen khal a si le, hitawk hmun kan um khal a si le, zumnak lam khal ah seh, nitin kan nun khuasaknak lam khal ah seh, dung le hoi in kan ke hmai kan nor nawn lo. Kan ruahsanmi theifiang in le kan tumtahmi theifiang i si. Hmailam ah ralṭhat cek cek mat mat sin hmai nor in ke kar uh si khal hi lo sawm ka duh. Kan dung thla ah CBNA MC kaihhruainak in Holy Land kan rak tlawng. Tampi thazaang kan ngahmi karlak ah thazaang ngahmi tla phunphun dangdang rak um i, cumi sungah pakhat thazaang ka ngah zetmi cu ziang a si tiah cun, Israel pawl in ral an rak do dan cu kan Bible sung si lo, a tak kha thaw khal a rak bang aw i, 1973 ah ral an rak do tikah Syria pawl in an run kap hmaisa i, tank, pukpi tank 1000 in an run kap i, anmah Israel pawl in 70 lawng an nei. 70 lawng an rak nei, cumi tikah cun ziang si tiah cun in run do cuahco kan ṭih zet a ti. 70 le 1000 do awk ding cu khuaruahhar ngaingai si. Kan mang a bang tu kan thihnak ding si le, synagogue an ti, biakinn ah kan lut thluh a ti. Biakinn ah kan lut thluh i biakinn thla kan cam thluh hnuah ṭih le khur cing tein hmailam nor in kan do. Ṭih le khur cing tein kan do tikah tank 1000 kha 70 in kan neh lawng si loin Syria pawl i an khuapi sung tiang kan va ting ngah. I kan nun ka theifiangmi cu ziang si tiah cun thil kan tuah tinkim ah hin ol ai tuk i kan tuahmi in tlamtlinnak a um thei lo. Annih kha pakhatnak ah Pathian biakinn ah an lut i thla an cam i hmai an nor tikah cun ṭih le khur cing ralṭha zet an nor si. Ṭih le khur cing dungtolh si sawn loin ṭih le khur cing ralṭha zet hmai an nor. Cumi nehnak an co thei si. Kannih cu ralṭha zet in nor hi caan tampi ah kan ngam lo caan a um ṭheu tla a bang. Cun, tuisun ni tuisun caan ah hin, leilung tlun a si ve ke kan kar tikah hin, ziangmi kan tuah tik khalah hin, hruaitu pawl khal in seh, ke kar suaktu pawl khal seh, a ṭul caan ah stop sign ah kan din thiam ta ṭul, a ṭul caan ah back gear kan ṭhut thiam ta ṭul, a sir kan kel thiam ta ṭul, ziang vek i kan kel, kan stop i vek kan tuah deuh khal a si le, kan tumtahmi kha ziangtik hmanah hlo dah hlah seh. Kan tumtahmi le kan ruahsanmi pa ralṭha in ke kar uh si ti hi run sawm i si bet kan. Tuisun ni tuisun caan ah kan miphun hi Pathian zaangfahnak kan ti ding maw? Leilung tlun hmun tintian ah kan feh. Malaysia i transit a tuahnak, Delhi transit a tuahnak, Guam lam transit tuahnak, a phunphun ihsin kan feh. Leilung tlun hmun tintian kan feh tikah hin kan dung July thla Europe i Falam khawmpi ah kan va tel tikah ram ruk in kan ra. Ram ruk in kan ra i kan fale tete anmah ram ṭong cio an ṭong. Mirang ṭong khal thiam cuca hlah, an ram ṭong khal thiam cuca hlah, Lai ṭong khal thiam cuca hlah. Laimi le thotho si. Khuaruahhar zat, Denmark hran Denmark ṭong an ṭong, Sweden hran Sweden ṭong, Norway, German. Khuitawk in si nan rak puak ti, Malay rak puak, Malay, mek in Malaysia lawnglawng an tam sawn. Cumi si kan ṭong lo, cuti an um, khuaruah a tam duh zet si. Anmah tla ka sim an rak ngai khal si le, leilung tlun ka thlennak, ka miphun, kan miphun hnen kan thlennak hmuahhmuah nan thu le hla umtu dan le ka lo phuang thluh ding ka ti. In phuang ko aw, ziang ti awk ṭha. Maktara zia kan si. Cuvek ṭhiam cu anmah lawng sa Australia khalah cu thotho, Canada khalah, America khalah cu thotho. Cumi pawl hawlkhawmtu dingah America ram lawng sa, leilung tlun pumpuluk Malaysia seh, Kawlram sung lala khalah cumi thotho kan si thlang. Cuti vaivuanmi kan miphun kilkhawitu dingah kan miphun in pa kan nei lo nain, ziang si tiah cun Pathian pa a neitu miphun kan si ruangah Pathian in mangbangza zetin kawhhran a din i cutin khaikhawm vivo i tuisun i tuisun can ah Europe, Canada, America, Malaysia kan fa kan nau an hei thlapen zetin an um ko nain ni nikhat ni ah cun Bawipa in hiti menmen in zoh lo ding i mi khal kan daw lo, lungawi thu kan simnak caan a suak ding si. American ram ah kum upa nawn kan pi pakhat ka sut i cumi cun a timi cu ziang si tiah cun, leilung tlun ah ka uansuan aw bikmi hi pakhat sim, na uansuan aw bikmi pakhat na sinak pa sim aw tiin ka rak sut. A pakhatnak ah American citizen ka si, ka uansuan awknak bik si. Ka lawm zet. A pahnihnak ah Baptist ka si hi a ti. A pathumnak ah Cicai ka si a ti. Cicai te um a thei ve. Pathian Khrihfa, Pathian fa na sinak te na uangsuang lo maw ka ti. Cumi cu theih cia tang te a vun ti. Kan rura ve ho kho. Tuisun ni tuisun caan ah khin kei ka nunnak i ka lungawi bikmi le ka uansuan awknak bik cu a pakhatnak ah a nung Pathian ka rak biak fuhmi ka lungawi tuk lawmah amai zaangfahnak ruangah a thangca ka puan theinak. A pahnihnak ah seher ding miphun nanmah nan um i ka uansuan awknak bik si. Ka sehermi ka miphun nanmah um lo sehla, tunai tu Doctor Ci thawn kan sehermi kan miphun nanmah um lo sehla, hi lukhuh ram ah kannih ziang kan tuah dingmi a um lo. Kan miphun nan umnak ah Jesuh Khrih nan nei, kawhhran nan nei ruangah khuitawk hmun khal kan thleng ding, kan uansuan awknak bik hi Jesuh Khrih kan nei le miphun unau Lai Cin Senpi kan lo neihmi nanmah kan cun ka si cio hram seh. American citizen si vek mei mei caan nek Cicai si te hna ka si te. Tutan caan ah thu Pathian thu cu kan feh vivo ding. Ka sim duhmi ziang a si tiah cun Pathian i lungthli tum le Jesuh Khrih i thlacammi pehpar nawn in malte vun sim ka duh. Kan Baibal ca sung kan Bawipa Pathian kan hrang tumtahnak a neihmi hi ziang a si tiah cun minung pawl rundam kan si ding hi a si. Timote kuat khat bung 2 cang 4 sungah fiangten kan hmu. Mi hmuahhmuah rundam an si thutak si thei a duhtu kan Pathian a lung a awi ding ti khalah kan hmu. Asile ziang ruangah rundamnak timi kan a sim dah tunah kan director pan simi piangthar lo ti cu kan thinheng bik caan si. Kan thinheng tuk lawmam ṭheu ti. Ka sim ringring. Keimah hringtu ka pa i mual liam zo si. 75 hrawngah ka pa in ziang rak ti si tiah cun na nu thawn kan ṭhen aw ding. Ziang ruangah ṭhen aw ding si ko, na nu aa zo si ti. Ziang si pei ka nu aa tak le ka thei lo mi le kawk thei ringring fawn ka ti. Nu le kei kawk deuh ringring cun an sim ah. Ka nu aa tuan lo ka ti ka pa in. Na nu kha, "Hallelujah, amen," a ti, ka piangthar a ti, aa zo ka duh lo, kan ṭhen awk ṭul a ti. Hi hlan kum tampi ah cun piangthar kan rak ti dan kha khami a si. Cuihsin piangthar ve ten kawhhran ṭhawn a ṭul ti le kan rak pom dan si. Piangthar ve te cun, Falam ah Baptist pa pakhat kha crusade an tuah i, Sabung crusade an tuah. Kan piangthar vuar i Baptist kan tlansan cu zo. Kan piangthar dan le kan khuaruah dan kha kha vek kha rak si. Tuizan ah ka sim duhmi cu ziang a si ti kan zaten kan theihmi Eden dum sungah kan vung kir sal thotho ding i cumi ah khan Pathian le minung pawl komawknak a cat ti fiangten kan rak. Cumi cu ziang a si ti tiah cun rulpi bumnak ruangah ti kha kan hmu. Korea ka rat phah, Korea thu ka rak theihmi zan kha nai 11 ka cam i thu ka theihmi cu khami thu kha kan ve. Korea pawl hrang ko khan ah khan Evi le Adam kha Korea pawl si la, Satan a bum thei lamlam lo ding ti ziang ruangah ti annih kha rul in a ra ti tikah Korea pawl cu rul an tuh tikah a bum man hlanah an that ding an ei. Rul in a bum man zik lo an ti. Hei, khami tikah ziang a si caah thupi saw caah a rul maw a si a si lo len tuisun he cun rul a hmang lo i kha vek te khan mi bumtu ah hin pa ṭa ta hman caan um ṭheu cu rulpi ai ah maw ka va ve ṭhi ding kha a si. An to tam nawn. A dikhon khal an si thei maw sin sin. Malay dikhon tla ca pian sa deuh lawng lawng an si. America lam an ṭhek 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 chun chun hi an si. Bawipa khan an pawl ko an peh ca taw. Ziang ruangah sual cui, cucu thulun lonak sual ruangah Pathian thawn pehtlai awknak a cat. Cumi tiah Pathian a sersiammi minung hawi an pehtlai awknak a cat tikah Bawipa ih hrangah tuar a har tuk lawmah Pathian lungthin a kuai. Minung cun zianghman thei cuang lo. Pathian lungthin kuaimi kha thei lawn, thingkawm ah an lawngte an rak pom aw, ṭet ṭian reh bet bet kha maw? Bawipa cun nang le kei a thu kan lo, amah thawi kan ṭhen awk ruangah a lungthin a kuai, a program tum bik ah ka duhdawtmi ka fale, ka sersiammi pawl thawn ziangtin ah kan pehzom awk sal to ding, pehzom awk ti thei dah ding lamzin a hawl in cun Pathian a phuh khua a khan. An pehzom awk thei lo tikah thuan rel tlang thei nawn lo. Thuan rel tlang thei nawn lo. Anmah duhduh in an um. Pathian thawi pehzom awk lo vekin ziang a ra. Nahsik awknak a ra, thah awknak a ra, nunau karlak ah buainak vialte a suak. Cumi a khatmi pawl hmuahhmuah kha Pathian a zoh tikah a sersiammi minung pawl parah a lungthin a na tuk lo. Cumi thawi ton awk sal i Pathian thawi rorel tlang thei sal ding i cumi an ngah theinak ding kha cumi cu si cu tuisun ni tuisun caan piantharnak. Cumi lo i pianthar ruah kawhhran ṭhawn ding, pianthar ruah nupa ṭhen awk ding, zuri cin khal ka piangthar ti au lo men kha a va si ciamam pei maw? Cumi cu ziang a si ti kan Baibal ca sung kan run zoh vivo tikah cui Pathian lungthitum cu Khrih ah a tangtling ti fiang tein kan hmu. Cui Jesuh Khrih a tangtling cu Pathian thawn pehzom awknak a nei sal i Pathian thawn thuarel dan, thuarel awk thei, Pathian thawi um dan thei minung pawl, cumi pawl kha tuisun ni tuisun caan ah mi piangthar cu kan ti. Cumi cu Pathian in kan nunnak ah Pathian tumtah khuakhanmi tuisun ni tuisun caan ah a tangtling le tlin lo kan zate kan nunnak kanmah Pathian karlak ah a si. Pathian ziangtluk na pom, ziangtin kan pom. In rundam cu le kan Pathian taktak kan pom maw, kan kaa lawng kan pom men si ahcun sullam a nei nawn lo. Leilung tlun ah kan ralrin zet cumi cu a ṭul. Pathian tumtahmi, mi hmuahhmuah rundam. A pahnihnak ka sim bet duh. John bung 10 cang 10 sungah nunnak tlamtling an neih theinak ding ka ra ti. Jesuh Khrih a rat si. Minung hi Pathian in sersiam tikah thinlung le taksa thlarau in in sersiam. Caan tampi ah hin kan taksa hrang lawng kan buai. Caan tampi ah kan thlarau hrang lawng Laimi buai kan hmang lala. Caan tampi ah kan thinlung hrang lawng buai kan hmang lala. Tulai san ah cun kan fale nau pawl an thinlung hi a ṭhang lian tuk lawmam. A ṭhang lian tuk lawmam tikah America lam ah cun timi cu upa pawl an nauhak i nauhak pawl an tar an ti. Upa pawl le tang, tang e pian deuh deuh, tho pian deuh deuh, ziang ruah si ti len. Tulai America ram ah cun Facebook a hmang tamtu bik tlai pitar pawl an si an ti. Kum 40 luan pawl. Cia hmang zan vava, pasal khan tawlrel man lo an zoh. Pasal pawl khan nupi tawlrel man lo an zoh lala. Nauhak pawl le kha an fim a ṭha tuk. An suah vete nu le pa thu sim ṭeuṭeu an tum. Kawhhran khalah mino pawl in pastor sung mah ṭeuṭeu an tum. Cun Thang Lian, miphun kaihhruai awknak thu khal cu thotho si. Upa pawl in le kha ziang khal tuah tum lo, nauhak aa vek i um, zir khal tum lo, thiam khal tum lo, theih khal tum lo. America ram ah cun upa, Khrihfa upa meeting kan, training kan tuah, nubu pawl cu training tuah, training tuah tiah cun an pale pawl an fial ciammam an kai hren lo. Khrihfa upa pale pawl meeting training kan tuah ding tiah cun pale pawl cu a zir a tu in an duh lo. Kan thei pang, kan thiam pang. A hleice in LCF i kum 3 hrawng training ong pawl kha cu an thiam tuk i. Deacon training ong pawl maw an thiam tuk lawmam America ram ah. Kan president hman an sungmah ngam vovo si. Hi biakinn a sunglawi lawlaw si tinak si. Okay, kan vun khawm phah phah ṭheu i. I thinlung taksa thlarau ah hin Laimi pawl hin ziang si tiah cun kan lung a lennak ti khi tunah hin America ram thleng hmuahhmuah in Laitlang Lairawn hnakin Malaysia an ngai deuh. Laimi kan lunglennak bik hmun hi ziang si le kan ngai ruahro bik ṭheu hi ziang si tiah cun vanram hi kan ngai tuk ṭheu. Vanram cuan in kan lung a leng tuk ṭheu. Asile siapa vanram na ngai tuk in a cuan duh lo si kha, vanram cu ziang vek so ka thleng dah na hen. Khatlam zawng ah cun mi hmuh dan ah cun mai hmuh dah lo mi fa la ngai vek khi si. Laimi pawl khan umtu dan cia. Hla kan sak khal sehla, kan pianthar khal sehla, vanram conak ding lawnglawng ah kan pianthar. Vanram ngai lawnglawng ah hla kan sak, asinain vanram nun kha nitin kan nun ah a lang. Cunah nunnak tlamtling ngai kan ngah. Kan thinlung a dam maw? A dam lo lawlaw. Kan thinlung a dam lo zan zia kan zoh tikah hin minung tampi in kan hni rero ko nain kan thinlung sungah ṭemṭawntu kan nei thlang lo si. Voikhat ah siangpahrang pakhat rak um. Fanu mawi tak pakhat a nei, ka fanu pasal neih cu thlang. Fanu pasal nei thlang seh, pasal nei ding timhtahnak cu khualak ah a vak i tlangval a va hawl. Zo si pei ka fanu hrangah tlangval tawk ding ti. Pakhat pa kha biadong in rak to. Zing hniak a feh a zam to. Zing thum feh khua zam to. Khi pa cu thu ruat tuk lawmam, ka fanu pasal ah thla ding a ti ṭhin ka ve. Inn an thlen khal le dong rin tho tho. Kum 3 thlen tiang a dong i ka makpa pa ziang hak khua na ruat ma ma ti i ka khampul ni ziang ti hna sau thei ding. Kha biadong, nanmah khal kha biadong i um hmawr mi cu thu ruat zet ah kan nei cio tu cu maw? Kan miphun pawl le kan Chin Khrihfa pawl le khuaruahnak kha vek kan tam tuk lai. Tuisun i tuisun caan ah ka piangthar ti khir run lo i mitthli tlak lawng men i tawk kan tam tuk lai. Biakinn ah hla kan sak tikah caan tampi ah praise and worship kan hruai tikah thinlung ah zianghman um lo i hansawng i tur ciammam i a caan ah cazang an fak. Pakhat pa kha praise and worship caan a hruainak ding ei nupi tuan te ṭhit ka duh in. Sunglam ah lungawinak nun thinlung lam ah Pathian thawi pehtlaihnak ngaingai um lo in hmaiphurnak men i si. Cuti in thinlung nomnak hawl le thinlung hrang um. Kan thinlung ziang. Hi tawk lawng si lo. America ram ah khin kan fale hmailam kan nun tu khuasak ruat ah hin kan thinbang caan a tam. A hleice keimah ka nunnak ah seh minung tampi kan nunnak ah leilung tlun ah ka thin tibangtu bik hi, ka thin tibangtu bik pawl hi Pathian i thluasuah i pekmi pawl hi an si lo ka ruat. Caan tampi ah u le nau thluasuah in pek Pathian in leilung tlun i ka sual tam bikmi ka naupa thawn si kan sual aw. Ka naupa cu kei a fi ar rak din tu tel hi a si. I neh ringring a neh cak deuh cu kei upa deuh si nain kan naupa lai ah ka sual tam bikmi ka naupa, ka tawk tam bikmi ka unau. Ka mitthli i titla tam bik tu hi Pathian thluasuah pekmi ka nupi, Pathian thluasuah pekmi ka fale. Cuih Pathian thluasuah in pekmi pawl ruat in thinlung zin fe zet in caan tampi ah ka um. Beidong in ka um, khuaruahhar in ka um. Cucun kan thin in ti pa. Asinain caan tampi a rung her awk vivo tikah, ka nunnak caan a rung rei vivo tikah, ka run hmuh fiangmi cu, hi ang pawl hmuahhmuah, ka unau, ka nupi, ka pasal, ka fate pawl hmuahhmuah khal hi Pathian ih thluasuah pekmi a si tikah, ka ta a si lo, a neitu Pathian ta a si ti ka fiang hnuah cun an hrangah ka mitthli khal tla nawn. Tawk awk le sual awk khal ṭul hluai ti nawn lo. Curuangah cun kan thinlung a dam theinak dingah ziang hmuahhmuah kan tonmi, nitin kan tonmi Pathian thluasuah a si ti kan co thei pi. Malaysia kan um, kan thin a bang caan tampi ah kan lo seham zet. Nanmah le nanmah khal nan seham ko pang. Nan sang tuk nan dinhmun. Kawlram lam kan va tlun tikah khin kan siamah Kawlram a ra hmu ko. An danglam cuang lo, amah pahpah an si. An danglam mi cu telephone tam zet an nei. An cumi telephone bill peknak le motor bill peknak an vok ar hmuahhmuah an zuak thluh. Khua pakhat ta cu motorcycle a lar tuk ih kannih khua cu si lo rawl. Motorcycle lei an duh tuk tikah an vok le cawn zuak ih motorcycle an lei thluh. Datsi thannak an nei nawn lo. An ar an zuak thluh. An khuasung ah ui bo khal um nawn hlah, ui tiang an bawk. Ar khuang khal um nawn hlah, vok nguk khal um nawn hlah. An khuasung ah cun motorcycle a pawt thluh thlo reng. Cumi lo in thangso. An farah, an zonzai, an rethei, an harsa tuk. Tuisun ni tuisun caan ah Malaysia um kan fa kan nau pawl, kha pawl hnakin Kawlram ih ummi kan miphun pawl hna nan dinhmun sang tuk zo. Nu Mang te hmaisa ka na tu ta an lo deuh America sa deuh si ma. Caan tampi ah nan thin a bang zet ko ding hi tawk ah hin. Nan lungre thei zet ko ding. Asinain hi tawk tiang a lo thlengtertu ih hi tawk ah Malaysia cun nan duhduh nan ei ngil luah lawng nan um thei cu maw? Hi kan ṭavuapi a lo hmuhtertu tla hi Kawlram ih kan u kan nau pawl zuk nan kuat ahcun vanram ah an ruat so khaw. Ai, cutluk lawng ah an rak ruahmi. Curuangah cun Pathian thluasuah a sang tuk ko. Hi kan zonzainak Pathian thluasuah si ti nan pom ṭul. Cumi nun cu piangthar pawl cun kan neih ṭul. Kan thinlung dam theinak. Okay. Kan thlarau a damnak dingah thlarau rawl kan ei dan he phunphun um ih video zoh ta len khi Laimi thlarau rawl ei dan pawl le piangthar lam dan pawl khi caan tampi ah khuaruahhar zetzet tla um. Kan thlarau rawl ei tum dan zia cu ziang si tiah cun hi tawk ah cun nan si lem tuizan pek ta sen nan khawm thei cu lungawi za si. Ram thumnak a thleng pawl hi tawk ih lungawi ta rak khawmtu keimah ka unau nu tla cu ziang si tiah cun hi tawk ih an rak um lai ah nu upa rak si ih an pa nih sim cu ka pu, na nau cu a ti. Malaysia um lai ah cun nikhat ah voi thum thla an campi ih zing voi khat thawh ve te zu en ngahnak te kan cam a ti. Sun ah khan operasi kaih lonak dingah a ti. Zan lam ah khan innsang ah voi thum kan cam ringring ti. American ram kan thleng ih, Malaysia kan um ah nikhat ah voi thum a ti. American ram cu kum thum ah voi khat kan cam. Home rei khal kan tuar nawn lo. Hlasak khal cu kan pulpit khal larnak lawnglawng kan hmang. Deacon upa ṭuan tlai aana neihnak lawnglawng ti kengkeng kan hmang. Mino hruaitu si van larnak ah kan hmang betbet thotho cu. Khawm tam paih lo. Zarh khat ah voi khat te biakinn kan va thleng lut hi. Tui tawk ih ka unau pa ta sermon pi thei a ti pakhat le khuai hrawng sermon ṭheu cu. A member pawl an buai bikmi cu ziang si kan pastor pa sermon sau tuk ti si. Sermon sau deuh khal kan ngai pei nawn lo. Cuih sin phei sen worship le hla fing li sak tla cu an pei tawk an luat kim thluh. Inn lam kan feh ve ten thlacamnak in kannih innsungsang ta cu ka fale pawl inn tlun khan a um, a nu khan a um. Kan zaten kan rawl ei ding kan text a ṭheu cu. An busy cio cu kan busy ko cu kan khum ah. Voi khat tla cu kha a si lai telephone kan sung zaten thla kan cam tlang ding maw? Thlarau lam rawl einak ah kan caan kan hman nawn lo tiah kan Chin miphun kan thlarau a dam nawn. Thlarau a dam lo te kan thinlung khal a kau hak thluh, kan taksa khal punghman si nawn lo, rawl thawthaw kan hun ei. Mizan tlai hnu zinglam nai 1 hnuah rawl thaw tak kan hun ei. A si lo zawng i ei kha cun zanva kei cu ka buai ko, ka rual khal a buai. Kan it lo pum lam piat na suak cia mai. Kan tho thul, kan to thul. Ti ngaihnak um lo, nufa pawl kan hi vek le hna an ṭuan thluh in pe duh lo. Aw, me nan ti van san kan lam. Mangparau tuisin kan tho. Tuisun ni tuisun caan ah thlarau rawl kan ei dan tlai a hmaan nawn lo hmang. Kan chek awk sal thu si. Kan duh dan paoh ei kan tum. Duh dan paoh ei cun hiti ruah lo si pei, FR hruaitu pawl vekin. Kum khat hnu kum khat ka rat a san na man chang ding ma ka si. An chang te cu san na ma rak chang deuh. Tuisun ni tuisun caan ah khin Bawipa Jesuh Khrih in duhsakmi nunnak tlamtling kan ngahnak dingah kan taksa, thinlung taksa thlarau a damnak ding kha, kan thlarau a dam ṭul, thinlung a dam a ṭul, kan taksa damnak dingah tulai san ah cun taksa damnak ding Laimi cun gym ka feh kan ti le mawi duh, mawi duh te uar, uar duh tuk ah kan duh cun gym feh uar duh le mawi duh a si lo maw? Exercise kan tuah ziang si ding damnak dingah a si. Ka unaupa pakhat tla cu tuizing cu nih cun khan nasa takin ka tuah fit ṭhe ṭhe ka ra. Ziang nazi paziat ta na tuah le minute 10 fangte. Kan taksa damnak dingah khin a phunphun nih cun khan khal ṭha ten kan tuah ṭul. Nuntu khuasak dan ah Laimi kan dan ah cun kan taksa kum 40 kim hnu nu in na kat a thu a si ahcun khikhi a ui hle tuk si pei man in ve. Pathian kan biak tikah zumtu pawl cu midang vekin ti berber um ding kan si lo. Pathian kan rak biak hlanah kan pu kan pa san lai cun inn hmaiah Laitlang ah khi thlan khi inn hmaiah phum awk si. A pasal a thi len a mal bik thla ruk sung cu zin ti a ṭah ṭul si khuavang hlan. Ṭah aw kan rak thei ringring. Khualtlawn si kha cu nui ṭah cun kan feh ding ti kha si. A khual le cu nui ṭah caan kan ti. Lungkhung ngai na rak um, hmai tlan phiah lo, sam tlan rak hriat lo. Tulai san cu pasal i thihsan nan pasal ruak par rak khuacuan rero zo kan si. Cumi ding si nawn lo tulai san ah cun Pathian zumtu pawl cu mawi varvar i um ding. Ruahnak kha fimthiamnak mi hnak sang deuh um ding. 70 kum 5, 76 pan wan cin ah Laitlang rak khik sa zetmi cu piangthar si, thau si lo, na piangthar, na pianthar dan chek a ṭul ding. Thau kan rak uar tuk cu maw khalai ah. Kan ṭawl cang ti tu cu. Kei te Kawlram tuam ah kawng 140 lawng ka si, American ram ah tuizan hi ka si, kawng 60 ka kai. Te si. Cunah cun piangthar si, thau si lo, na pianthar dan chek ṭul ding. Na ka si le ziang sual han na tuah. Cumi cu kan sia pawl in rak sut tam bik ni si. Ei, cunah cun kan taksa dam dan khalah in mawi zet, thiangfai zet Pathian hmaiah hin zumtu pawl hi, zumlotu pawl in ta ti borhhlawh tliahtliah harsatnak an tuar le an lung a zur an mithmai a sia. Laimi ta cu kan lungawi hmanah mithmai sia kan pang deuh, ziah si pei maw kan hmel a mawi deuh, ruah si pei maw kan ti. Na thinheng maw ti sut le heng le ka lungawi kam nan kan ti kha le mi riah sia thawi bang a tak. Cunah cun taksa thinlung thlarau ah lungawi hahdam nuntu khuasak nuam te kan um kha Bawipa Jesuh Khrih in a rat san cu mi hmur rundam an si tak an theih theinak si ti kha tawkah pahnih an si. Pathumnak ah Bawipa Jesuh Khrih thlacam, thlacamnak pahnih si ka duh. Kalvari tlang par i a thlacam khai tawkah hin Luk bung 23 cang 24 ah khan amah thattu pawl sual ngal ka pa an tuahmi ziang kan tuah ti an thei lo, an sual nang lai ta maw? Ok. Amah thattu pawl hrangah sualnak ngaidam sungah a luat in kan ca, kan ngah neknek. Kan nauhak lai ah kum 13 ka ti ah Sunday school kan rak kai i hla in rak solo, in rak thiah, in rak sak tir i himi hla te Gethsemane hmuan timi kha hlasak nawn ka rak siar ciammam i kan chairman pan ṭheh ai, cu pa i hla siar cu thiam tuk lo, cuih hnu cu hlasak ka duh nawn lo. Maw ka pa, maw ka pa an sual a ngai tam a hla khal in kan thei le. Tu hi tawk i MECF a lam rau tu nan kawhhran din rak din thok tu Sano Bual Hrang ta himi hla ten Falam Tangkhul khawmpi ah pakhatnak ka ngah ti, ani aw rori pakhatnak ngah cam ah lawng a zuam aw si. Ziang ti le a aw khi a ṭek in ṭek cu thing le aw hman bang lo. An sualnak ngaidam aw. Kan Chin miphun sungah seh, kan kawhhran, kan innsang sungah seh, ngaidam awk nunnak hi Jesuh Khrih in kan ngaidam awk theinak a cang si. Innsang thlacam kan tuah. LCF in thla an cam, kan dungah an khawm ka rak ngai. An thlacam mi thuthoknak cu pakhatnak kan pastor pa hi a sam ta ṭhat deuh theinak a ti ve khawm maw? Pastor thu an run cam i run ṭum vivo deacon pawl, nubu pawl a run ti. Cuih hnuah a dang cam ve ve ka tu, cumi a run sal kom khawm i 30 a kim cu a bang an ti. Kanmah i duhdawtmi kan innsang, kan kawhhran, kan te le kan fa hrangah thla kan cam. Bawipa Jesuh Khrih cun amah thattu pawl hrangah thla cam si. Tuisun ni tuisun caan kan kawhhran, kan innsang sungah ngaidam awknak hi kan nei thei lo. Kan nei thei lo. Nupa thukam vun el aw, unau thukam el aw. Tui hnu lamah cun ka lo ti nawn lo ding, in ngaithiam hram aw vun ti. Thinheng le suak sal ringring thotho. Kawhhran meeting kan vun tuah, ngaidam awk ti um lo. Zoha sualnak bik kan thok suah ding, ziangtinah kan tuah ding, innsungsang ah. Bawipa Jesuh Khrih thlacam tuisun a thar kan man sal deuh lo sawm ko si. Amah tuah, amah zonzai ve thei, a tuahtu, a thattu pawl hrang ka pa ziang an tuah ti le an thei lo, an sual ngaidam hram aw a ti. U le nau pawl, kan zaten fanau pawl, kan miphun sungah pakhat le pakhat kan ngaidam awk thiam, ngaithiam awk ton. Cumi kan ngaithiam awk thei lo a si ahcun ṭhen awk ding hi ready ruk a si. Ngaithiam awknak a um lonak hmun ṭhen awknak a tam. Thaisun lamah kan sim awk ding kan kawhhran thuanthu hi. Thaisun hi thuzang ta si lo, kan zaten kan theihmi kan bur khawm ding ziangtin kan feh. Kan tong aw. Kan tong aw. Nui, na ṭuan suahmi um lo, tong awk hi sullam um lo. Tuan ah ka run sim zo, kan tong aw, kan tong aw i meeting in kan tong aw, sa ci, 13 ah ra, kei 15 ka ra, tu ni kum, tui kum kan ra, kan tong aw, kan tong aw hi ra, cu ni ra rung lang suak si. Thaisun ah kan tong khawm aw ding, mino upa ti um lo, kan zaten thu kan rel khawm ding, kan ton khawm aw cun rah ṭha a suak. Cui a rah ṭhatmi ah pakhat ah hin pakhat le pakhat theithiam ngaidam awk ton ding. Tuisun ni tuisun caan Malaysia ram ah ziangvek kan si, ziangvek kawhhran, zawi miphun ti kha kannih cun kan seher tuk ṭheu. Kan ton aw le pate khui khua na si. Na nu le na pate zo mak law law. Zawi kawhhran ah na si. Kan sut awk dan a pin law law si. Nikum ah Falam kawhhran zate kom khawm ICCMF, International Chin Christian Minister Fellowship kan ti sin zawn khawmpi kan tuah. Samata kan sawm nan ra duh lo. A busy aw tuk hi. Nan tui kum caan ah ka sawm cia zo hun lai ah. Cumi ah rawngbawltu hlir te kawhhran tin si minung 320 ah kan ra si. Hmaisa bik ah thu kan simmi cu ziang si tiah cun tuiṭum ah van Jerusalem vancung ram thar kan din suak. Cumi ah cun ziangtizawng Pathian kan thangṭhat ding ti um lo, zalen ta Pathian kan thangṭhat ding i nang zo na si, Reverend na si maw, Doctor na si maw, zo na si ti sut hlah, Evangelist na si maw, Pathian kan thangṭhat tlang ding kan ti. Pakhat le pakhat theihthiam awk tonnak te thawn kan sinak kan sutfiang awk le buainak a tam deuhdeuh. Kan sinak sutfiang tel, kan sinak cu Khrih ah kan ṭhum aw ding, kan sinak cu Chin miphun, Chin ram ah kan ṭhum aw ding, kan sinak hi Malaysia kan umnak si lo ti thei fiang i si. kan umkhawm a si, pakhat le pakhat theihthiam a ton zetin kan ngaidam a thiam. Cun, netabik ah Jesuh Khrih tu kan siarmi John bung 17 sung cang 21 ah pumkhat an si theinak dingah Bawipa Jesuh Khrih khal khan a dungthluntu pawl hrang thla cam tikah, a dungthluntu pawl hi ziang an si tiah cun miphun dangdang kan ti ding, hnaṭuan dangdang a ṭuanmi pawl an si. Miphun dang, khua dangdang a si ra an si. Hnaṭuan dangdang, ngakainak, siahkhongnak a phunphun an si. Cutikah cun minung timi a mak zetmi cu kan hnaṭuannak a bang le cu kan thurel a nuam zet. Asinain hnaṭuannak bang le thurel a nuam zet nain kan hngawr a phah ringring. Gospel singer pawl tla khi. Gospel singer pawl tonkhawm ah cu an thurel bang an nuam awk dan khi ton tuar lo. Kiangkap ah ziang kan tha. Kan hnaṭuannak le kan tuahmi bang thu kan rel tlang thei. Asinain hnaṭuannak a bang aw lo minister pawl, pastor, evangelist pawl le a dang sipuai tama pawl kan ret, sipuai tama pawl cun cutawk ah cutin tangka thleng, cumi tangka thleng si ti pastor pawl in thei lo. Bethlehem thu vun ruah tuk ringringmi hrang san lo. Calvary thu vun ti kha san cuang lo. An sinak dinhmun a bang lo. A bang awk lo tikah khan an karlak ah buainak tampi, theihthiam awk lonak tampi cu a um ko ti a fiang. Bawipa Jesuh Khrih thawn kum 3 sung an tlangleng tlang i cumi khalah Jesuh Khrih rori khan in pumkhat an si ding a duhsak tuk lawmah cumi pumkhat an si thei lo ti a fiang. Cutikah ziang a si tiah cun Pa Pathian in thla a cammi cu pumkhat an si theinak ding a dungthluntu pawl maw? Tuisun ni tuisun caan ah u le nau le nu, hitawk a suakmi kan zate hin kan miphun pawl pumkhat kan si i pumkhat tein hmunkhat te hna kan ṭuan tlang i hmunkhat te Pathian kan thangṭhat tlang ding timi kan thlacam ah kan tel hna maw? Bawipa Jesuh Khrih cun in sermi thlacamtu pumkhat an si theinak dingah ti a si. Tuizan caan ah u le nau le nu, kan nunnak ah kan ruah sal a ṭul. Hmailam pan in ke kan kar tik kan ti tikah khuitawk hmailam ah so kan pan ding. Hmailam ah feh aw ti, feh aw ti, ziang ka tuah ding ti thei lo. Ka fapa nauhak lai hi kum 6 kum 7 rong kei le khual ka tlawng reng, kum 6 kum 7 hrawng ah khual ka tlawn san deuh ringring hman le ka pa feh thang pei cun khuinak ti thei lo. Inn ka tan tikah kha vak kha rak duh tuk si. Motor lo le vak theih a si lo. Ka pa feh thang pei cun khuinak ti thei lo. Feh men aw ti, motor parah el awk deuh ringring ṭul. Hmailam kan pan ding kan ti, kan fehnak ding tuisun ni tuisun caan u le nau le nu tawk ah Malaysia kan um. Kan pan i kan fehnak ding kha American ram, Australia maw, Europe a si bik cuang lo. Kan miphunpi ke kha kan pannak hi taktak ta cu tui kan sim zo vekin Europe ram, America, a lei America ta cu Pathian zarah CBNA kan nei, kan mi le kan sa kan Europe ram vek pan tla hi cu hlauh pil thuk hi a si. Thei lo i hlauh hi cu, thei lo i hlauh si ko, thei cing i hlauh hi a na ruah ro so ko. Pil ruah ro. Cumi pan ning maw kan feh ding? Hlauh ding pan ning maw kan ke kan kar ding? Tuisun, tuisun. Hmailam pan ke kan feh kan ti tikah thawnginn sung umtu khal in a khuaruah sin hmailam pan thu tampi a ruat thei. Tuisun ni tuisun caan ah Kawlram President pa khi rei tak thawng rak tla si. Thawng rak tla tik an hrem tuk, a zonzai tuk. Tuisun ni ka tumtahmi hmailam ka pan suakmi hi thawnginn sung kawm le ka khuaruahmi lawnglawng si, President ka ṭuan. Malaysia thinbang zet kan um hrang hmailam kan pan, kan ke kan kar thei lo hmanh ah kan ruahnak tal in hmailam ah pan. Ke a kar a ṭul. Cun hmailam kan nunnak ah minung tampi hi kan upa deuhdeuh. Kan no nawn lo ti theinak cu hlanlai ah cun kan vun ti khi cun kan no tuk nawn lem lo ti si. Cumi cu Falam pawl ka uar awk zetmi cu ziang si tiah cun Falam pawl kan ti ṭheu mi cu hlanlai ah cun miuhraw rak si nain, hlanlai ah cun lawng ṭha bik a rak si nain, hlanlai thu kan rel rel tikah kan Falam khal hi kan tak thlang si pei maw ti ka ruat. Kan lung a leng. Hmailam Pathian cu hmailam kan ke kan karnak khalah khek ruahsannak hnget taktak a nei lotu pawl tuisun i tuisun caan ah biakinn tla an thleng nawn lo. Phurnak men a fek in biakinn tla an thleng nawn lo. Tu thuṭhimnak ah Europe ram tampi hi ziang si ti an biakinn an khar an si. An biakinn a ṭhat dan mak ka rai cu mak lawlaw si. Biakinn pakhat Germany ram ta ta cu kum an sak kum lawnglawng ah kum 450 an rei. A thawktu le tama pa nung lai si pei ka ti ka va sut i lam lam an 450 rei maw? An biakinn a lawng thluh ziang ruangah si tiah cun biakinn sungah annih kha cozah in biakinn pa tla kha cozah in lakha pek thluh. Biakinn hnaṭuantu ding kha lakha pek thluh tikah kawhhran member pawl in ṭhenhra ṭhenkhat pek khal ṭul lo, a hnu thawh khal ṭul lo, va khawm men si. Cuti an um tikah an nuam zet tikah bang a thawk ahcun an nuam zet ko na tuisun ni ahcun an biakinn ah minung 10,000 tiang an sakmi biaknak khawmtu an um nawn. Hmailam ke kan karnak dingah khin a tlun lam i ṭanpi le ti lawnglawng si lo. Kan zaten ke kan kar tlang hmailam ah kan khuaruahnak thawn seh kan ti thei tawk zawn in ṭuan in kan dinhmun par cu ṭuan suak ki kar. Cun a si hmaisa bik kan run simmi kha nu le pa le nu hi tawk kan fale kan nau tete tuitawk kan MEC tawk hmaisa bik a rak din thawk in si. Hitawk ah hin ziangtlak lo te ṭan tak la tu ve kan si. MEC tawk rak din. Kan fale pawl MEC buai ngah thu kan rin ti cu nu le pa pawl nan rak thiam maw? Kan kum a luan ruah kan fale pawl. Hitawk ah tawng dang tete um, biaknak lam in maw cozah tawng te a um kan lut thei lo hmanh ah NGO tawng tete kainak le Korea pawl cun America lam i Korea pawl hin an fale pawl summer holiday thla hnih sung fimthiamnak an zar ah minung pakhat hrangah dollar 5,000 kan seng si. An nei maw? Nei lo. Kha, nu le pa pawl, ei ding bar ding te kan nei, Pathian hnaṭuan ding te an nei. Fale tlawng kai hmanh ah tuisun kan sut vivo tiah thla khat ah 250 hrawng cun NGO tlawng te tak kai te ko kha. Tai record hna ṭuan sawn uh, nan fal hrangah. Hitawk hmun kan um kha le tlawng kai ṭen. Cumi cu si hmailam kan sawm. Lam amah pa pa i UN zung lawnglawng cuan i to ringring. Danglam cuang si lo. Cuti tak ruah ro, fale kum liam ruah ro, cuti kan um ding cu thil cang thei si nawn lo. Malaysia ram ah kan nunnak liam mi le kan lulu kan phu mi tla tam tuk zo. Hitawk ummi fale tete kawhhran kha cu hmailam kan son ding. Cun kawhhran khal in mah te biak khawm men men i punghman khawm kha si nawn lo. Tu vek kan ton awk kan khawmpi vek in kawhhran tu i pasarih maw kan si tawk ai te. Pasarih pariat kan va si khal a si le kan umnak hmun kan si cia ton ding hna kan ṭuan tlak ding. Hi kan ruah ṭuan mi cu ziang a si tiah cun hitawk ah hin kan zate a tam sawn hi ram thumnak Pathian zar kan feh thei leh ko ding. Asinain kum 15 kum 20 cu tawk kan ta a um hi minung 500 600 kan. Tuisun ta lawng si lo, Malaysia in na kan tan ta dingmi hi hlan i rak feh liam pawl in tuisun nanmai hrangah khuaruahnak ziangvek an rak nei. Hitawk i rak khawm zotu pawl in nanmah tal cun annih in an rak nei le nei lo ka rel duh lo. Tuisun a umtu pawl cun a tla lai dingmi neta kan khua kan ṭuan ṭul. Hmailam ah kan thinpang pe, kan thinpang kel kan bang nawn hlah usih, kan tan ta ding. Cun kan Pa Pathian a tumtahmi cu minung hmuahhmuah hi rundam, amah Pathian cohlangtu, Jesuh Khrih ka nunnak ah ka Pathian taktak si tiah cohlangtu, kumkhua nunnak cotu kan si lawng si lo, leitlun kan nun ah thinlung taksa thlarau ah nunnak tlamtling hamdamnak kan co i, cumi cun cumi kan co hnu lawngah mi ngaidamnak Jesuh Khrih in an sual ngaidam, mi kan ngaidam thei ding, kan lung a rual thei ding. Rundamnak ton lo, rundamnak co cia, rundamnak Jesuh Khrih a cohlangtu le cohlang lotu hi kawm awk tla thei lo, hnaṭuan dang tla thei lo. Kan miphun zaten a pakhat ah Jesuh Khrih kan cohlang ding i, a pahnihnak ah thinlung taksa thlarau ah rundamnak tlamtling kan ngah theinak lamzin Pathian thla kan cam ding. Thumnak ah pakhat le pakhat ngaithiam awk tonnak Jesuh Khrih thlacammi tlamtling kan tum ding. Kan zaten pumkhat kan si theinak Jesuh Khrih thlacammi cu cumi kan feh ding i, cumi ah si cia ton i ke kan kar a si ahcun hmailam kan pan kan ke kar ding, dunglam ah Kan tanta ṭulmi tanta ihsin, siatbal a ṭulmi, tutu kan tanta ding, kan miphun thu te cui khua khai khua, cui kawhhran khai kawhhran te kan tanta ding. America lam tui si ve te hin kawhhran zate 20 ti kan kawk khawm. Hmun khat ah kan um thluh, tui kei tawh kan pastor khai kawhhran tlai cu, a kawhhran cha si, kan Falam kawhhran ah tampi 1200 la. Cumi suak Kawlram in denomination background hi 20 tlun an um si. Hmun khat ah Pathian thangṭhat tlang thei. CC pa khal hla huai, RC pa khal hla huai, gospel pa khal in hla. Cutin um tlang thei tuk si. Tetti America lam ah kan lo piak sok so. Hitawk khalah cumi lamah panin ke kan kar ding. Dunglam Kawlram i kan hrilh ṭulmi, cui khua khai khua, cui phun khai phun, cui kawhhran ti pawl kan tanta ding i, hitawk ah thamthawk tein, thinthar lungthar tein, kan fale Pathian thluasuah in pekmi parah seh, kanmah in nunnak thinlung taksa thlarau damnak kan ngah tlamtlin theinak dingah ke kan kar tlang cio pei. Pathian thu thar in thluasuah in pek sak hram seh. Amen. Lungawi.